Ahora sí calienta. Por eso antiguamente no le ponían plástico a los tractores. Sacar los chorizos de chuleta, venga. No, eso. Cuidado. Carlos. Pasa. Chacho, que se ha tirado. Ahora sí. Vaya como sopla eso. ¡Oh! Ahora sí. Vaya fogaraz pega eso. Los cigarrillos. Papi, el próximo ya sabes. Uno de estos. El problema es que no hay ninguno ya. ¿Todavía sale llama? ¿Todavía sale llama? Un rato y no tengo que arranque.